vei kemuni. Haleluya. Jisu, au gadrevi kemuni. Jisu. Haleluya. Au gadrevi kemuni. Noqu Kalou, au gadrevi kemuni. Kemuni na Kalou na neimami bunibuni mai na cagi. Kemuni na uciwai ena vanua ni dravuisiga. Kemuni na Kalou na yalewa ni vatu levu ena vanua dau veivakacokotaki. Me keimami qai dro tale ki vei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Dede na Kalou, keimami sa dro tiko ga yani vei kemuni. Ni keimami mai tiko ena nomuni serau. Keimami vakila na nomuni tiniara. Keimami vakila na nomuni lagilagi, Jiova. Ni tiko wavoliti keimami ena siga vinaka edaidai. Turaga, keimami kaya vei kemuni na Kalou, keimami vakamuduo, keimami vakamalo, keimami vakavinavinaka, keimami kaya vinaka vakalevu, Turaga. Ena nomuni totoka, ena nomuni uasivi, ena nomuni talei, ena nomuni maqosa, ena nomuni wale levu na neimami Kalou edaidai. Turaga, keimami kaya vei kemuni na Kalou, ni sega ni dua na vosa e roroko. E sega ni dua na vosa e veiraurau na Kalou. Kei na nomuni tutu cecere vakalou ena siga vinaka edaidai. Keimami na cavuta tiko vei kemuni na Kalou, ni o kemuni na Kalou ni veikalou. Ni o kemuni na Kalou vakaitamera. Na Kalou e sega tale ni dua drau lewe rua kaya ena siga edaidai na neimami Kalou. Turaga, keimami cavuta tiko vei kemuni ni keimami kilai kemuni. Ni o kemuni na Kalou vinaka. Kemuni na Kalou. masu. Keimami Turaga vinaka. Na iVakabula dina duadua. Aleluya. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Aleluya. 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 Eda vakayakavi tiko na teveli tabu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Aleluya. Praise. Aleluya. The Lord's table. We are all invited by the Lord Jesus Christ to partake from his table. We are all invited. No person is denied or exempted from this table. This is the Lord's table. It is the table of fellowship, where we can come and have fellowship with the Lord. On the table we have the bread that signifies the body of Jesus Christ that was given so that the punishment could be upon him, of our sins could be upon him, so that it can be paid in full. And also the wine, which signifies the blood. You see, na dra, na dra ni vei yalayalati vou. Vei yalayalati vou sa tu i matamu. We are in the new covenant. In the new covenant law, e mai tekivutaki na nona mai colata na Turaga o Jisu na noda ivalavala. That's where it started. Na nona mai colata oqo e vakamavoataki kina, na nona colata oqo e vakadavei kina na nona dra. Kaya kina o koya, o na dra ni veiyalayalati vou. Yo, hallelujah. Amen. Hallelujah. It's a give and take. E sega ni mai solia vei keda na Kalou na option. Sa biuta keda na vei keda o koya na veiyalayalati. O koya e vakarautaka, o koya e biuta na kena idusidusi taucoko. O iko ga qai vakatau iko, taura se sega. You can enter into covenant with God the Father through the blood of Jesus. Ko na kena teveli e vakarautaki mada ena yabaki vou oqo. Amen. Ka dusia vei keda na iVolatabu, ni bera ni da vakaitavi, me da dikevi keda mada ga. We need to examine our lives. Your life, my life, and you so many of my, I would suggest confess your sin to the Lord. Amen. Veitalia na nomu balavu ni nomu lotu, veitalia na nomu ivakatavi vakalotu, veitalia tale ga na dede ni nomu lotu. Kaya vei keda na iVolatabu, e sega ni dua e yalododonu, sega, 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 sega. Thank God for the blood. If we confess our sin, He is faithful and just to forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. That's the word of God, that's the promise of God. And if we do it, amen, God will cleanse us and we can partake of this thing. Kaya vei keda na iVolatabu, kaya o Paula mai Korinica, e levu mai Korinica era mate dole, levu mai Korinica era mavoa ni mate, baleta na gauna era dodoliga kina, era beca na yago ni Turaga. Sa beca na teveli ni Turaga. Au sega ni vinakata me yaco vei iko, au sega ni vinakata me yaco vei au. Na ka ga da cakava, da dikevi keda, da vakaitavi, da doka, da rokova sara ga. Turaga, ka taucoko, na lasu, na pride, na nikua me bori keda, vakatusai keda tale ga vua na Turaga ka na bolo tiko na vakayakavi ni Turaga ena yakavi ni siga. Take some time, hallelujah. Ena yakavi ni siga edaidai, na Maciu na kena wase 26. Au na wilika vei keda na tikina e 26, 27 kei na 28. Oqo na vakayakavi ni Turaga tale ga, ka tiko tale ga kina na Turaga o Jisu. Just similar situation, but the only difference, the Lord was there himself. And he was the one who was conducting the Lord's Supper for his disciples. Kaya vei keda na tikina oqo, vola o Maciu, ni ratou sa kana tiko, sa qai taura na madrai o Jisu, ka vakalougatataka, ka dovia, ka solia vei iratou na tisaipeli, ka kaya, dou taura, ka kania, oqo na yagoqu. A sa qai taura na milo, ia ni sa vakavinavinaka oti, sa qai solia vei iratou, ka kaya, dou gunu kece kina, ni sa i koya oqo na noqu dra ni veiyalayalati vou, sa liviraki ena kudra na lewe vuqa, me bokoci kina na ivalavala ca. Au vakabauta ni keda na kena tikina e 29, a sa kaya, au sa kaya vei kemudou, au na sega tale vakadua ni gunuva na waini oqo, me yacova sara na siga au na gunuva kina vata kei kemudou na waini vou ena matanitu nei Tamaqu. Amen. Tikina talei, tikina vinaka, e tukuna na Turaga oqo na madrai, ka dusia na yagona. Amen. Hallelujah. Ia ni se bera ni lako tiko vua kina kauveilatai, ena lai solia sara ga na yagona o koya me warewaki, me vakamabuataki, me mate sara ga ena vuku ni noda ivalavala. Sa tu vua na Turaga o Jisu, sa yalona taucoko me rawata na noda cakacaka. Amen. Ena nona lako tale ga ni kauveilatai ya, e kaya kina o koya, na waini oqo e dusia na noqu dra. Na dra ni veiyalayalati. Amen. Ena liviraki na nona dra, ena vakadavei na nona dra. Amen. Ena mai vakananuma tiko ga, sa vakayacori oti na ka meda vakabulai kina ena yakavi ni siga. Oqo na dra ni veiyalayalati vou. Hallelujah. Sa mai tekivu na vei keda na Kalou, na Turaga o Jisu, e dua na veiyalayalati vou. Turaga na kena vakalailai, kevaka o iko se bera ni votai, rawa ni o marautaka ga mai. Amen. Amen. Qo na gauna vinaka vei keda. Qo na gauna talei, qo na gauna vakalou. This is a divine time for each and every one of us that is here in the house of the Lord. You can confess that Jesus is Lord. According to Romans 10:9, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved. It can be done right now this morning. Hallelujah. Hallelujah. Mai Korinica, matai ni Korinica kei na wase 11. Niu a ciqoma mai vua na Turaga na ivakavuvuli kau sa tukuna vei kemudou. Qo na ivakavuvuli e lako mai vua na Turaga. Sega ni lako mai vua na tamata. It doesn't come from denomination. It came from heaven. From God the Father. Amen. Kau sa tukuna vei kemudou, ni sa taura na madrai ni Turaga o Jisu ena bogi sa vuki bera kina, a sa vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. A sa donuya ka kaya, qo na yavaku sa soli ena vukumu. Na Turaga solia na nona bula. He gave it for us. He was sinless, but he came for you and me. Amen. Kaya vei keda na Yalo Tabu, sa vaka kina. Hallelujah. A sa taura vakatale ga kina na bilo. Sa oti na vakayakavi, sa kaya, na bilo oqo sa i koya na veiyalayalati vou ni Kalou. Sa vakataudeitaki ena nomu dra, ena gauna kece dou gunuva kina, dou vakayacora oqo, dou vakananumi au kina. Ena vakayacora oqo, ena vakananuma kina na Turaga. Na Turaga, au kaya vei kemuni, o koya na Turaga vinaka. He's a good Lord. He is a good shepherd. O koya na Turaga yalodina. He's a faithful, faithful Lord, faithful servant. Kaya o koya ena lesu mai, ena lesu mai. Kaya o koya ena tiko vata kei keda, ena tiko vata kei keda. Kaya o koya ena vata kei keda. Kaya o koya ena rogo na bula tawamudu, sa rogo na bula tawamudu. Amen. Au kerei iko, hallelujah, vakayagataka na madrai, vakayagataka na waini. Laveta na Turaga ka vosa vinaka vei koya. Yalataki iko mai edaidai. Yes, Lord. Let's all partake and let's give thanks to the Lord. Amen. Tamata vakabulai, vakavinavinaka. Tamata vakabulai, tamata yalododonu. Hallelujah. Lewe ni matanitu vakalomalagi. Hallelujah. Lewe ni vuvale vakalou. E tiko na noda iVakabula. E bula tiko o koya. E tiko na noda Turaga. E bula tiko o koya. Ena bula vaka tale ga kina. Ni dou sa raica ni sa bula, a dou na bula tale ga kina. Sa bula tiko na Turaga. Ena bula tale ga kina. Sa noda na bula vou. Sa noda na bula tawamudu. Sa noda na bula vakalou. Vakavinavinakataka na Turaga. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu na neimami vakabulai. Vinaka vakalevu na vakatarai ni dra. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni dra. Vinaka vakalevu na nomuni dra, Turaga Jisu. E vakayalo ka. E vakayalo dina na neimami valavala ca. E vakasavasavataki keimami dina na nomuni dra. E veimaroroi dina na nomuni dra. E vakayacora kina neimami bula na nomuni dra. Na nomuni dra e druka kina ko Setani. Satan, you are defeated by the blood of Jesus. Right now we declare, hallelujah, in the name of Jesus. Nomu matanitu sa manukai ena vuku ni dra. Keimami sa via lewe tulou vata kei na Kalou ena vuku ni dra ni Turaga o Jisu. Ka vakayacora vei keimami na gauna ka dovi draki, ka tauvata na cudruvi sa vu ni neimami veivinakati. Maroroi ni kena kuita keimami sa vakabulai kina. Au masu ena yakavi ni siga edaidai vei ira na tauvimate na Kalou, me ra sereki, me ra vakabulai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na maroroi ni kemuni kuita. Sa yaco kina na veivakabulai edaidai. Sa yali na cancer, sa yali na arthritis, sa yali na mate ni soka, sa yali na malumalumu. Jesus. Hallelujah. Na vakalevu na, hallelujah, na yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa dregati kina edaidai. Keimami sa curumi kina edaidai. Keimami sa vakasinaiti kina edaidai. Keimami sa vale ni Yalo Tabu. Hallelujah. Sa tiko na kaukauwa ni Kalou vata kei keimami. Hallelujah. Lord Jesus, that we will serve you all the days of our life. Father, we thank you for your people. We thank you for the strength. We thank you for the anointing. We thank you for the cleansing. We thank you for the purity through the blood. We give you all the praises right now. Amen. Amen. Kumuni tu mai vei keda. Bilo na yakavi ni siga edai. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Yes, yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Sing hallelujah. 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 Yes, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, my God. Hallelujah. Laga tale tiko vei keda na italetale sere. Kauta cake sara tiko mai na nomu soli vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edai, na makatini, na marani. Ka ni kaulotu, veika e veivakavotu kina na Yalo Tabu vei keda edai. Mai tokona kina na cakacaka ni Kalou. Ena vakalougatataki iko tale ga kina na Kalou ena siga vinaka edai. Hallelujah. Mai vakacabori iko tale ga vua na Kalou ena siga edai. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. yakavi ni siga nikua. Haleluya. Laveta na ligamu, vakavinavinakataka na nona loloma, na nona veisotavi. Veivakabulai tiko mai na tauvimate. Veisotavi tiko kina na noda dui bula vakamatavuvale. Koya gona eda vakalesui tiko vua na cecere ena yakavi ni siga nikua. Ni sa dodonu me soli tiko ga vua na lagilagi ena veigauna kece. O, randere bosu dari yala ra bosu dari yala ra. Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Ena yalo e laveti kemuni ka vakarokorokotaki kemuni ena vuku ni nomuni veivakaukauwataki tiko kina na neimami bula. Ena vuku ni nomuni veivakayacori tiko kina na neimami bula yadudua ena yakavi ni siga nikua. Sa rawa kina vei keimami me keimami kaci, Apa, Tamai keimami, ena yakavi nikua, na veika lelevu ko ni vakayacora kina na neimami bula na Kalou. Dina vei keimami, nomuni vosa e kaya, le rua se le tolu era laveta na yacamuni, ko ni sa tiko oti, Turaga, ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni serau. Vinaka vakalevu nomuni lagilagi. Vinaka vakalevu nomuni lumu ni tiko vata kei keimami na Kalou. Koya gona keimami laveti kemuni kina ena yakavi ni siga nikua. Ena yalo e vakacerecerei kemuni ena nomuni veisotavi tiko kina na neimami bula, me rokovi ga kina na yacamuni ena veigauna kece ga. Vinaka sara vakalevu, Turaga, ena yakavi ni siga nikua. Keimami na vakasuka tiko ga vei kemuni na cecere. Vinaka vakalevu nomuni veisotavi tiko kina na neimami bula yadudua vakamatavuvale. Vinaka vakalevu na veika keimami lako curuma, keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Ni ko ni sega vakadua ni veisau na nomuni vosa ni yalayala. Ko ni na dau tiko ga vata kei keimami ena yakavi ni siga nikua. Keimami sarava tiko na veika lelevu ko ni sa tuvana tu kina na neimami bula. Keimami sa sarava tiko na veika lelevu ko ni na vakayacora, Turaga, ki na loma ni soqosoqo lewe ni lotu oqo. Keimami sa sarava tiko na nomuni vosa ni yalayala ko ni na vakayacora vakadua tale, Turaga, ena yakavi ni siga nikua. Koya gona keimami vakaemeni kina na Kalou, me rokovi ga kina na yacamuni ena yakavi nikua. Vinaka sara vakalevu, Turaga, nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni veisotavi tiko kina na neimami matavuvale. Era lako mai, Turaga, na luvemuni, era kauta mai na nodra imadrali, nodra ikatini, nodra iyau me ra mai vakasuka lesu vei kemuni. Era cavuta na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu, Turaga, na veika lelevu ko ni a vakalougatataki ira tiko mai na loma ni macawa, loma ni vula na Kalou. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na yakavi ni siga nikua. Keimami sega ni guilecava me keimami na vakalesuya ga vei kemuni na cecere. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na veisotavi vei ira na sarasara tiko mai na live stream. Keimami sa masu na Kalou, vei koya e lako curuma tiko na dredre, ko ni na veisotavi na Kalou. Sega ni lekaleka na ligamuni, sega ni didivara na daligamuni me rogoca na neimami tagi, ni keimami tagici kemuni, Turaga, na yakavi ni siga nikua. O, me na vakasukai tiko ga vei kemuni na cecere ena veigauna kece ga. Nomuni tiko ga na lagilagi na Kalou, sega tale ni dua na yaca keimami na rokova, o kemuni duadua ga tiko. Keimami masu, sa qai sara na tani, yacamuni ga Jisu ka iVakabula dina duadua ga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name. Hallelujah. Lagata tale na talatala sere, cowiri tale mada ga ena siga nikua, wavoki mada ga lululu. E dua na wekamu drau sega ni salavata mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lagata tale na talatala sere, wavoki mada ga. Lululu yavoki ena yakavi vinaka ni siga edaidai, marautaka na wekamu. Hallelujah. Talei tiko vei keda na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Oh, hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name. Hallelujah. Duri mada wavoki. Hallelujah. Na siga vinaka nikua. Marautaki na wekamu. Hallelujah. You can go around with us. You can meet people here. Keda qo sa dua ga na timi. Praise the Lord. Keda qo sa da lako tiko ki na vanua ya, sa vakarautaka tu o koya me nodra. Ira na sasavai na. Praise the Lord. Dabe sobu tale, kila ni sa siga me dabe, io na sa ni dabe mada, e? Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, kila ni da marautaka tiko. Dua na itekitekivu tale ni dua na yabaki, yabaki vinaka vei keda. Kevaka ko vakabauta ya, vakasausautaka na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Baleta na ka ga iko na vakatusa, ena vakayacora kina na Kalou. Praise the Lord. Au tukuna vakalevu. Sa vakatusa ga na tauvimate, iko na tauvimate. Ke sa vakatusa na bula, o iko na bula. Ke vakatusa na kalougata, o iko na kalougata. Hallelujah. Ni se bera ni kidavaki vei keda, veiliutaki vei keda na tiki ni Vola Tabu qo, vakabauta. Na nomu ivotavota sara ga o iko vata kei au ena siga edaidai, ena loma ni yabaki qo, ni tekivu dua na yabaki vou. Tukuna tiko vaqo na Same 65, tikina e 11 kei na 13. Kena vakamalaga qo. You start the new year with a good harvest. Tekivu na yabaki, iko sa na tatamusuki. Praise the Lord. Vakasausauti koya. You end the year with many crops. The desert and the hills are covered with grass. The pastures are covered with sheep. The valleys are filled with grain. Everything is singing and shouting for joy. Yabaki ni tatamusuki vei keda, au sa vakatusa vei keda edaidai. Praise the Lord. Se wale ga ni kena ilavo. Koya me qai sega ni. E yalo me ra lesu vua na Kalou. Vakasausautaki koya ena siga edaidai. Hallelujah. Praise the Lord. Kena vakaviti vata qo. O ni sa vakavuna me vuavuai vinaka sara na iteitei. Nomu iteitei qori. Logatai vioka se logadalo. Ena vuavuai vinaka baleti koya. Praise the Lord. O ni sa vakavuna me vuavuai vinaka sara na iteitei. Ia sa sautu ga na vanua kece ga o ni sa lako kina. Sa robo sara na vanua veicou. Ena qele ni manumanu. Sa sinai ena marau na veiyasa ni ulunivanua. Sa roboto na vanua veicou taucoko na sipi. Ka sa sinai na veibuca ena witi. Era sa kaila ga ka lagasere ena marau na ka kece ga. Praise the Lord. Ya na noda ivotavota ena yabaki vou sa tu e matada qo. Praise the Lord. Yabaki ni tatamusuki vei keda. Praise the Lord. Vei koya era vakabauta na Kalou ena siga vinaka nikua. Sega ni o rawata iko na nomu kaukauwa. Sega ni o rawata iko na nomu kaukauwa. Eda rawata ga ena vuku ni Kalou ko na vukei keda. Praise the Lord. Ena siga vinaka nikua, au toro tale tiko na gauna qo meu veikidavaki kina vei keda. Praise the Lord. Au vakabauta ni da bulabula vinaka kece. Hallelujah. E kalougata na soqoni qo ni tiko iko. A? Praise the Lord. E taucoko na soqoni qo ni ko tiko. A? Au tukuna vata kei kemuni. A? Sega ni kalougata na soqoni qo ni ko ni tiko. Hallelujah. Vakasausautaki koya. Vakasausautaki koya mada edaidai. Hallelujah. Taucoko kina na noda veiqaravi vua na Kalou. Ena siga vinaka nikua, ena vuku ni talatala qase, eda veikidavaki kina edaidai. Taumada da kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah. Rua, tolu, cavuta na yacana, koya sa tiko na kena maliwa. Ena siga vinaka nidai, vuku ni talatala qase, au kidavaki keda vakatautauvata tiko ena vale ni Kalou. Hallelujah. Vei kemudou na gole mai Sebastopol, vakakina mai Mill Valley, kemudou na gole mai Hayward, vakakina mai Santa Clara, mai San Jose. Praise the Lord, mai Newark, se vei ga na vanua o gole mai kina, brother. Fakas. Fakas tale ga, we welcome you, Fakas, in the name of Jesus. O koya va office ga e caka qo, au kila sa lako cake yani vei koya na kubou ya. Praise the Lord. Tukuna vaqo, au sa tiko mai cake, au sa via siro sobu mai, meu mai saravi kemuni. Vaka sega tale ga ni sarasara, curu mai loma. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, you are welcome, and we pray that the Lord will bless you. Praise the Lord. Sega tale ni guilecava meu kidavaki Sister Fiona. Fiona Taubale, au kila ni gole tiko mai, sega ni kidavaki tiko, au na vugoiyaki. Kidavaki iko tu na vale ni Kalou ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena siga vinaka nikua. Sega ni dua vei keda qo e vulagi, da taukei keda sara tu ga. Praise the Lord. Kevaka iko via vulagi tiko, dua tale vocabulary o vakayagataka tiko. Praise the Lord. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Baleta o iko taukei sara tu ga na loma ni vale qo. Praise the Lord. Sega ni guilecava meu kidavaki kemuni na wekai keimami, ni vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Vuku ni talatala qase, talatala Inoke Balenirovatu, na talatala qase New Hope Worldwide Assemblies of God e Newark, kei ira na lewe ni matabose, ira na lewe ni soqosoqo lotu, ira na tacimuni, na tuakamuni. Keimami vakabula tiko vei kemuni, vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, kemuni na qai vakarorogo mai muri ena YouTube se na live stream. Keimami sa vakabula tiko vei kemudou na tiko mai qori Saudi Arabia, Brother Charlie. Bula vinaka, kalougata tiko na veiqaravi. Kemudou na tiko mai Jamani, vakakina mai England, vakakina mai Australia, New Zealand, mai Viti, vakakina na veiwasa Pasifika, mai Marshall, mai Palau. Praise the Lord. Vei kemuni na dau mai Papua New Guinea, se vei ga na vanua, Japani, Korea, China, keimami sa vakabula tiko yani. Praise the Lord. E mai masu tiko me na talevi kemuni. vei iratou na mataqiriqiri, matasere. Dou na vakasausau, au na nomuni vakasausau. Au dau tukuna, au ni da lai sausau ina Las Vegas Seven. Praise the Lord. E vakadodonu tale na vakasausau menemene ni cakava tiko. A? Ni da sa vakasausau, turaga na marama. E vakadugudugu. Baleta na cava? Da vakasausautaka tiko na Kalou. Praise the Lord. Ena siga vinaka nikua, sega tale ni gole cava, au kidavaki rau tiko na matavuvale vakaitalatala, talatala Inoke. Vakakina vei Radini, vakakina vei iratou na gone. Keimami kidavaki kemuni tu na isoqosoqo lotu, nomuni isoqosoqo lotu. Ena yaca ni Gone Turaga o Jisu, keimami marautaki kemudrau, drau bulabula vinaka, vakakina vei iratou na isolisoli, neimami masu. E dua na yabaki vinaka tiko, vovou vinaka tiko ni veiqaravi ki vua na Turaga. Praise the Lord. Sega tale ni dua na ka au taura vakadede, au sa kacivi sara tiko na dei talatala qase me na gole cake tiko mai. Ena qai mai kidavaki iratou tiko na nodratou vulagi iTaukei. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Ena vakavinavinaka levu ena vuku ni bose na macawa sa oti, bose vinaka. Vakavinavinaka kina na Turaga, ena tiko mai vakalevu. Ni vakavinavinakataki kina na bose, kei na masu. Ni vakavinavinakataki tale ga ena vuku ni lotu ni New Year, tou lai vata kei na praise and worship. Dou na vakasausau vei iratou. Matua. Amen. Hallelujah. Lai vakaraitaki ga i kea na veiqaravi ke, lai vakaraitaki i kea. Na vakalevu na practice, na vakalevu na vakacacabo. Na vakalevu na tou na lagilagi kei na vakarokoroko. Amen. Vica ga na ka me na kacivaki vei keda, just a few announcement to for us. Kena imatai na masumasu ena vakarau buka. Vica ra tiko na vakarau buka sa oti, matai ni siga. E lewe vica ra tiko. Amen. Praise the Lord. Mai turi tiko ga na buka. Io. Hallelujah. Yes. You cannot do without prayer. Exactly. This church. Yes. We have to continue with corporate prayer. And we will continue to do it every Friday. Yes. God willing, hallelujah. Vakarau buka tale ga ena cakacaka ni kelo ni valenilotu qo, mai na 2, na 12 se na 2, whatever time, e? Amen. Nomudou bose na matabose ni tirara, ena siga Vakarauwai qo, e 4 na kaloko, e valenilotu. Kerea mo dou tiko kina vakalevulevu. Ena kena gauna tale ga. Amen. Hallelujah. Na macawa mai qori, Siga Tabu mai qori, tou na tiko tale ga vata kei keda na Grace Symphony. Na matasere, tou lasere wale tiko. Ka na mai veitokani tale, veitokani tale ga, tou na mai caka ga na tou special number. Oti ya na qai soli muri. Oti ya na oti na lotu, tou na qai lagalaga sere tiko vei keda, e? Amen. Veisureti mai vakalevu ni lako tale ga mai. Amen. Mo ni mai rogoca mada. Amen. Domo me yala. Hallelujah. Domo e laveti kina na Turaga. Siga Moniti tale ga sa ra tekivu kina na noda lolo vakaisoqosoqo lelevu. Amen. Amen. Ka na o iko sa sega ni lolo, sa na excuse time. Sa na wase tolu tiko na noda lolo. There will be three categories of fasting. Kena imatai, o ira na 40 na siga, e? Kena imatai, o ira na liquid tu ga for 40 days, e? Liquid, na fruit juice, na whatever juice, e? You can have that throughout the day. Ena kena imatai, na kena ikarua ni wasewase mai na 6 ki na 3. 6 na mataka, ki na 3 na yakavi. Gunu wai tu ga, qai ni break tiko ni oti na 3. Kena ikatolu ni wasewase mai na 6 ki na 6, e, from 6 a.m. to 6 p.m. Oya, lolo tu ga, gunu wai tu ga, qai break na 6 ki na 6, e. Na oti ga qo sa na biu e tolu na tiki ni pepa i ra ya, vola kina na yacamu. Okay? Qo na noda sasaga vua na Turaga. Io. Au vinakata meu kaya vei kemuni ena tu vata kei na kena dredre. Amen. Ia vakarautaki iko vinaka. Vakarautaki iko vinaka ena sasaga oqo, e? Okay. Lako vata kei na masu kei na wili Vola Tabu. Ena dua na siga wilika mai na Same wase 1, Proverbs 1, e? Dua tiko na wase, e yacova na 30, 40 na siga, e? Ia, dua iri tale, e? Mo masu, wili Vola Tabu, ya na kena yalayala sara i ra vei iko. Wilika, vakasamataka, kila na vosa ni Kalou, amen, lako vata kei na nomu masu. Na inaki ni noda masu, purpose of the fast. E tolu tiko ga na inaki ni noda lolo oqo. E tolu vinaka sara tiko. Matai, na veivakabulabulataki ni soqosoqo, revival for the church. Amen. Okay. Na revival e sema ga vata kei na Yalo Tabu. Yes. Revival is connected to the Holy Spirit. The Holy Spirit is revival in the church. Each individual. Kena ibalebale ni sa da masulaka na kena sovarakitaki na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Ena soqosoqo lewe ni lotu. Qo na vosa ni yalayala na Turaga, sa gauna ni uca qo. Kaya vei keda na iVolatabu, the time of rain, ask for rain. Amen. Koya e cakava koya na o ni uca kei na o me vakatauca na uca tauvi ena dela ni vanua. Sa gauna ni Yalo Tabu qo. Amen. Matai ya na veivakabulabulataki me yaco ki na nomu bula, yaco ki na isoqosoqo ni lotu, ki na nomu matavuvale. Amen. Oti ya na qai maroroya. Haleluya. Veivakabulabulataki qo me takava yani na Bay Area, me takava i vuravura yani. Kena ikarua, purpose. Na yalo me ra vakabulai, souls to be saved. Ya me tukituki na noda masu, cavuta tiko ena mata ni Turaga. Yes, Lord. Amen. Souls to be saved. Hallelujah. Baleta qo na e lako mai na Turaga me vakabulai na yalo, e? Kemuni sa vakabulai tu, e tu na siga na vakabulai. Amerika qo, kai Viti taucoko, hallelujah, ka vaka kina i vuravura taucoko mai Viti, me veivakabulai na Kalou. Amerika qo, ka vaka kina na veiyasai vuravura. Noda masu, me vakacakava na Kalou na cakacaka, me vakabulai mai na yalo. Lako vata kei na veivakalotutaki, lako vata kei na witnessing, me rawa ni bula na yalo, me ra lesu ki vua na Turaga. Kena ikatolu, na inaki ni noda lolo, na bula savasava ena mata ni Kalou. Haleluya. Na bula savasava ena mata ni Kalou. Na kena yavu vakaivolatabu, koya au na kauta mai vei keda na Maciu na kena wase e 5, ena tikina e 6 vata kei na tikina e 8. Meu na wilika vei keda Maciu na kena wase e 6, ena tikina e 5. Maciu na kena wase e 5, ni vosoti au, meu wilika yani vei kemuni, e? Matthew 5. Wase, Maciu 5:6. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Kena ikarua, Matthew 5:8. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Yes. Kevaka sega na savasava, o sega ni raica rawa na Kalou. Sega ni o boica tale ga na Kalou. Sega tale ga ni o volekata vua na Kalou, e? Amen. E rua na yavu, yavutaki kina na bula savasava, na kena masulaki, me tekivu vei iko na bula savasava, me takavi keda taucoko na bula savasava, me refine mai na noda bula. So na ka ni cakava tu, na lasu lalai, na lasu lelevu, e me sa mudu. E me sa taguturi. So na ka vaya, e me sa toro cake na noda kila ni Kalou, Kalou savasava, e. Kaya na iVolatabu, haleluya, dou savasava me vaka Kalou sa savasava. Haleluya. Na yavu qo me teivaki kina na yaloda, na yalo e via kania ka via gunuva na ivalavala. Ya me teivaka na Yalo Tabu. Amen. Tolu na yavu ni noda lolo. Veivakabulabulataki, vakabulai na yalo, kei na bula savasava ena loma ni soqosoqo ni lotu, e? Sega ni vakuai kina na nomu masulaka na veika taucoko sa liutaki keda kina na Yalo Tabu. Kena ikarua, kena da wilika tale ga mai Aisea na kena wase e 58. E vosa tiko na Kalou me baleta na lolo, haleluya, vei ira na Isireli. Amen. Na lolo me yaco kina na veisau vei keda. O ira na Isireli era lolo tu, sega ni dua na veisau. O ira era saucataki tu ga na tamata, era tu ga na vakabula, era bobula tu, ia era lolo tiko. E? Na lolo me na kauta mai na veisau. E? Veisau, veisau vinaka. We will be on fasting for 40 days. Ya na noda iulutaga. Amen. Na noda toroka tale yani na next 40 days. Ena qai kauta tale mai na noda iulutaga. Sega ni levu na noda iulutaga. Me rawa ni da focus donu. Haleluya. Ena mata ni Kalou na veika eda masulaka. Lako vata, haleluya, wili Vola Tabu. Lako vata kei na noda masumasu. Haleluya, ena veigauna taucoko. Ko vakabauta ni sa yabaki vinaka sa tu vei keda. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Io, sa soli iko mai vaqo. Kevaka iko sa tukuna iko mo qai break na ono, break tu ga na ono. Io. Mo break na tolu. Io. E? Amen. Mo break na tolu. Hallelujah. Amen. Io, sa vica na ono, hallelujah. Italia. Hallelujah. Kai kau ina keu mai na vitu se na ono. Hallelujah. Tu vosa na bera mai vale, veitalia. Hallelujah. Vosa na tiko. Amen. Kakua ga ni o kana koso. Amen. Kena ka tomani tu vei keda na ka e kacivaki na noda ripote. Au kerea ni sa soli mai, sa mai oti tiko na gauna au kacivaka tiko kina. Ena macawa mai qo sa na compile taka tiko kina na ripote, e? Ena gauna ga sa set kina, sa na lai print mai. Kevaka e bera mai na nomu ripote, Qai kauta ga mai na gauna ni bose ni mai wilika tu ga yani. Sa na sega tiko ga ni okati ena ripote ni soqosoqo ni lotu, e? Amen. Aleluya. Ena veika me kacivi tiko vei keda, masu lako tiko mai na macawa vinaka sa tu vei keda, na yabaki vinaka sa tu vei keda. Veikauwaitaki tiko. Aleluya. Masu tiko vakalevu, ra ni tubu tiko ga na cakacaka ni Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Amen. Eda na vakarorogo sara na tou special number na praise and worship ena yakavi ni siga nidai. Kidavaki tiko ni rai tamata tiko na sega ni mawi qo. Amen. Hallelujah. Kidavaki Brother Sunia Senirosi. Amen. Hallelujah. Amen. Kidavaki tale tu ga o Tukala. Lako mai qo na vanua vei keda o Tukala. Ka so sa mada na Turaga. Ka so sa mada na Turaga. Vunau rogoci, haleluya. Ka sa dau vunau tu mai, haleluya, au sa rogoci koya oti. Au sa mai okati koya tiko me dua na timi ena vakaitavi tiko yani ena vunau kei na vakatavuli. Amen. Da rogoca sara na special number. Haleluya. Bera da rogo ivunau tiko. Haleluya. Praise the Lord. that we are always thankful people. Amen. We are always thankful to the Lord. Amen. Sa vakasausau mai vakalevu sara, vakalevu na ni sega ni loloma mai. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vakarau meda rogoca na vosa ni Kalou. Na Kalou na vosa vei keda, tiko na nona tamata, na nona komiti. Hallelujah. Talatala Jo, hallelujah. Sega ni vakacalaka na nona mai tiko, sega ni vakacalaka tale ga na nona mai sema tiko i ke, hallelujah. Kauti keda vata tiko mai na Kalou, au kaya tiko vei keda, ena gauna ratou tiko kina na matatimi mai Viti, hallelujah. Na Kalou e vakavuna tiko koya na divine appointment vata kei na divine connection. Hallelujah. Koya e okei-taka tiko ya na divine appointment vata kei na divine connection. I vuravura qo, hallelujah, koya e cakava tiko na veitosoyaki ni ka taucoko. Sega ni dua na ka e sega ni vakacalaka. Nothing happens by accident. Hallelujah, in the eyes of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na tiko qo koya, it's a divine connection. Semati kedatou vata mai. Hallelujah. Amen. Ena vakarorogo tiko ga mai Nadi. Hallelujah. Mai na valenilotu e lako mai kina. Sa mai lako tale tiko ga i ke o koya. Hallelujah. Amen. Lako i keda tu na tale sere. Lako mai lako mai na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Jehovah is tamata ni Kalou na Talatala Jo Soqeta, vaka kina na nona lewe ni vale. Ratou lako tu ga mai vagade. Da vakavinavinaka ni ratou mai veisiko tiko vei lotu qo. Ratou veisiko tiko vua na itutu ni vunau. Mai vunau tiko vei keda. Dolava ga na yalomu ena yakavi ni siga edai, sa na vosa vei keda na Turaga. Vakalougatataki keda na Turaga. Emeni. Vakasausau vua na Kalou. Emeni. Haleluya. Sa bula vinaka na turaga na marama. Io, ni vavakoso e New Hope. Io. Mataka ni soli na gauna qo meu rawa ni duri e matamuni. Meu wasea vei kemuni na vosa ni Kalou. Ena veika sa biuta e lomaqu na Kalou. Io. Baleta keda ena siga nikua. Praise the Lord. Yes, yes, yes. Vakavinavinakataki talatala qase kei Rajit. Se dou soli vakaveitalia na tutu ni tevali. Vakavinavinaka nodrau veivakabauti. Kena rawa ni soli na tutu ni tevali vei keimami na gole vakayalo. Keitou a tiko eke the last time we were here, 2010. Kemuni se lotu mai Moa Park. Noqu qai biubiu ki na yabaki ya, au sa tukuna neitou lewe ni vale. Au i Amerika dua ga noqu valenilotu. Glory. Hallelujah. Ke mo lako i Amerika, o yau mo tini tiko ga i ke. Mo lotu tiko ga i ke. A se 2010. Sega ni veisau na noqu vakatubu. Praise the Lord. Raica na Kalou, raica na nona lagilagi. Era vakarokorokotaki kina na Kalou ena yakavi ni siga. Noda lesoni vakalekaleka sara vei keda. Amen. Matai ni Ka Sa Caka na Veigauna, kena wase 28. Au na mix toka na noqu vunau. Vavalagi. Io, vinaka. Vakadavu. Io. Vakanadroga. Io. Hallelujah. First Chronicles chapter 28, verse 9. Vosa tiko na tui o Tevita vei na luvena o Solomoni. Nona vosa ni tatau. Tukuna o koya, "And you, Solomon, my son, know the Lord, know the God of your father, and serve him with a perfect heart and with a willing mind. For the Lord searches all hearts and understands all the imaginations of the thoughts. For the Lord searches all hearts." So vei kemuni qo ni curuma tiko na dredre, na Kalou e kila na nomuni dredre. Io. So vei kemuni qo sa mate nomuni qase, sa mate nomuni marama, Kalou e kila tiko. Tukuna na nona vosa, raica, "For the Lord searches all hearts and understands." God understands. Io. All the imaginations of the thoughts. Kila our thought life, we can go wild with our thought life. Iko rawa ni cabe tiko nomu vakasama tu sara mai Disneyland. Iko rawa ni cabe tiko nomu vakasama tu sara mai Santa Rosa. That's the power of the thought life. God knows and understands. E tukuna na nona vosa, "If you seek him, he will be found by you." If, if, if. Kevaka, kevaka. But if you forsake him, he will cast you off forever. Na theme ni noqu vunau ena mataka ni siga nikua. It's a new year, a new beginning. Hallelujah. Forget the past. Forget what happened last year. Let's start this road again. With a new heart, a perfect heart, and a willing mind. Ka tukuna na nona vosa. new beginning. Tell the person beside you, tell him or her, it's a new year, it's a new beginning. Let's forget the past. Let's bury the past, it's gone. Let's look towards Jesus. He's the hope of this church. He's the hope of our life. Kevaka me vuavuai vinaka ka taladrodro, ka cici vinaka na cakacaka e New Hope ena yabaki oqo, kemuni mo ni vakaliuca na Kalou kei na nona vosa. Matai ni noqu point vei keda na yakavi nikua. Let God be first. Mo vakaliuca na Kalou. Kevaka ni vinakata me taladrodro tale na cici ni yabaki oqo, vakaliuci na Kalou. God must be first in everything you do. Io. Everything. In every aspect of your life, God must take precedence. Me liu tiko na Kalou. Big or small, God must be first. Praise the Lord. Kila, God is Lord of all, or none at all. You must know and understand that. Soqosoqo lotu, vulica mo vakaliuca na Kalou. God is a jealous God. Kalou vuvu. He wants everything for himself. He wants everything for himself. He wants to have control. He wants to have dominion. He wants all the glory to be his and his alone. He is a jealous God. Sometimes you and I need to step aside and let God lead the way. Kevaka da na vakaliuca na Kalou, na kacabote na soqosoqo lotu. Ena kacabote na soqosoqo lotu. Na inaki ko ni sa vakatarogi keda na italatala. O, kemuni ga mo ni yalodina. Kemuni ga mo ni yalodina. God is a jealous God. He wants control of everything. Sometimes we need to step aside, step away. Turaga, mai, ni mai veiliutaki. Lord, keimami sa yaco i ke. I ke, from here onwards, God, it's you. We can do nothing without you, God. You can do nothing, you can achieve nothing without God. He's either God of all or none at all. Exodus 33:15. O sa mai vosaki tiko na Kalou kei Mosese. Tukuna na Kalou vei Mosese, lako, my spirit will lead you. And in verse 15, Moses said to God, "If your presence will not go with me, do not bring us up from here." If your presence will not go with me, do not bring us up from here. Yes. Me liu tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Vakaliuci tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Soqosoqo lotu mai ni ho. Isa. Au na lesu qo, au lesu tale i Viti. Ni na tomana tiko na bula. Ni na tomana tiko na cici. Noqu masu vei kemuni mo ni liutaka, vakaliuca na liutaka ni Yalo Tabu ni Kalou. Sa via toso na Kalou, sa via yavala na Kalou. Sometimes we just need to step aside. God, take control. Sometimes we just need to let go of the controls. Jesus, take the wheel. Take it from my hand. Drive us into eternity. Drive us to the destiny where you call this church. Drive us to the new hope destiny. Hallelujah! Glory. In your life as an individual, In your family, let God be first. In your workplace, me liu tiko na Kalou. Amen. Hallelujah. In your finances, raica mai. In your finances, raica mai. In your finances, me liu tiko ga na Kalou. Nomu ikatini, me liu tiko ga na Kalou. Yes, yes, yes. Ni via na katakata ke, ia me liu tiko ga na Kalou. Ni vinakata na kasere ke, me liu tiko ga na Kalou. Glory. Finance. Me liu tiko ga na Kalou. Kemuni ni sa mai kalougata. Sa mai cakacaka vinaka so vei kemuni. Some of you are well paid. I envy you. Ia mo ni vakaliuca tiko na Kalou. Kila na gauna vakaliuca kina na Kalou na nomu bula ni lavo, when you honor God with your wealth, ni mate ga nomu qase nikua, macawa tiko ga qo, God will provide another job for you. My God can do anything. My God is the God of the impossible. Qarava vakavinaka na Kalou. Vakaliuca vakavinaka na Kalou. Io. Kua ni o sa lai tao, sa lai o leqa. Io, vaqara na spare tire. Kalou sega ni spare tire, kemuni. Soqosoqo lotu i ke. Sega ni o sa lai tao, sa lai o leqa. Io, sa Turaga. Set tale na job vei iko. Aya tale. Na qai raica ga na Facebook, sa tu mai kea. Taba tu mai kea. Kea, kea, kea. E gona ga ni leqa. Taba mai suru tu. Io. Dina. Taba mai suru tu kasi na leqa. Ni vakaveikasitaka na Kalou. Io. Put God first. Yes. Joshua 1:8. Do not let this book of law depart from your mouth. Do not let this book of law depart from your mouth. Meditate on it day and night. Meditate on it day and night, so that you will become prosperous and successful. You want to be successful here in America? Yeah. You want to be prosperous here? Go. You want this church to be successful? Kece ga qo. Joshua 1:8. E rua na ka qo e laveti mai kea, na mouth, na gusumu, kei na nomu vakasama. Like I said, your thought life can go wild. Na gusumu tale ga so na gauna me vakavairairai. Stop, shut up. Mouth to speak and the imaginations of the thoughts. Me sinai kina qo na vosa ni Kalou. Me ka me lutu mai na gusumu e ka vakalou. Hallelujah. Meditate on the word of God. Yes. You lose a job today, tomorrow you find another one. Kalou levu na qarava. Na cava vakasomitaki koya kina? Why do we box God? Why? We have lack of faith. We have lack of the word of God. Lack of the knowledge of God. Of the things of God. Vakaliuca na Kalou ni o veioti. Io. Vakaliuca na Kalou. Kemudou na matabose ni tuirara, vakaliuca tiko na Kalou. Praise the Lord. Kemudou dou sa digitaki na macawa sa oti, dou vakaliuca tiko na Kalou. Yes. Noda lesoni, tukuni Solomoni na luvena. Kila na Kalou i tamaqu. Qaravi koya. E liu na veikilai. Qai muri na veiqaravi. Kila na Kalou i tamamu. Qaravi koya ena yalo dina. E liu na veikilai. So we get that, we do it the other way. Liu mada na ministry, mai, liu mada na ministry, talia na kila. So ko sa taki sese tu, sega ni kila na Kalou. Se mera ni tovolea na Kalou. Solomoni na luvei qo, mo kila na Kalou i tamamu. E muri na veiqaravi. Soqosoqo lotu, mo kila, mo ni kila na Kalou. Kila na Kalou i Tevita. Kalou i Eparama, Kalou i Aisake. Kalou i Jekope. E muri na veiqaravi, na veiqaravi na automatic ga mai na kena cigi mai. Don't jump it around. Vakaliuca na Kalou. Vakaliuca na Kalou. Merika, time is of the essence. I ke, kena vaka mai Viti. Mai Viti, na relax tu boto. Okay, time, time. It's one thing I've learned coming in and out of the US. Time is time. People work towards time. People honor time as if it's God. Follow time strictly. Isa, noqu masu vei kemuni na soqosoqo lotu e Nuvou. E vakaliuca na Kalou. Karua ni vakasama vei keda ena Livai, Leviticus. Leviticus chapter 6, verses 12 to 13. Matai, mo ni vakaliuca na Kalou. Kena ikarua, go. The fire on the altar must be kept burning. Praise the Lord. Kena ikarua ni iVolatabu, vei keda mai. The fire on the altar must be kept burning. Leviticus 6:12 and 13. It must not go out. Every morning the priest needs to add firewood. The fire must be kept burning continuously. It must not go out. Vakavinavinaka na Kalou na nomuni program. Program ni masu. Ka kece sa tukuna na talatala, it's all here in my points. It's just a confirmation. Praise the Lord. Vo kemuni mo ni cakava. Ni cuva mai, cakava. Hallelujah. Mo ni vakaliuca na nomuni icabocabo ni sogo. Jesus. So qo yabaki sese tu, sega tu nona icabocabo ni sogo, icabocabo ni sogo. Tiko nomuni icabocabo ni sogo mai va. Do you have an altar that you have spent time with God at home? Do you? Do we? Ka tiko na nomuni valotu. Ni mai vakayagataka na masumasu. Io. Keu ni cici vakayawa mai, kua ni leqataka. God will provide a way. Ciciva mai na masumasu. Qo na vale i Jiova. Amen. Tukuna na vosa ni Kalou in Leviticus, the fire on the altar must be kept burning. Amen. Na fire tiko qori must be kept burning. It must not go out. Every morning the priest, sega ni talatala qase. Sega ni talatala qase, sega. The priest tu tiko. Iko sa batabata tiko ga vua na Kalou. The priest every morning is to add firewood. Hallelujah. Lulu mada mai ko tiko sa, vaka mo ni raica mo ni vakaukaua. Every morning the priest, io, tu tiko. I must tura tiko na buka. Noqu buka vaka io, io mo. Ni sa sega mai vale. Ike! Wow! E sega tale ni qai utur tiko mo ni na vale ga ni vakasausau. E sega, o iko ko tamu na fire. Io. O iko, o iko, o iko ko tamu na fire. Lulu mai ko tiko sa mo, tukuna mo, o iko na ko tamu na fire. Lulu, lulu, lulu mo, tukuna mo, o iko na ko tamu na fire. Iko na fire. Hallelujah! You must do all that you can. Sacrifice all that you can to keep the fire burning. Hallelujah. Takes blood, sweat and tears. So be it. Cabeta na dela ni Kalivari o Jisu. Me baleti iko. Now it's your turn to keep the fire burning. Merika na vanua cakava. Lifestyle ke. Rawarawa na nona guilecava na Kalou. Io. Rawarawa na nona guilecava na Kalou. Mai Viti baleta ni da struggle, io, da rai tu mai cake. I ke sa tawa qo. Sa tawa qo. Tawa qo. Tawa na baqe. What else? Adina. Huh? Hey, America. Mai Viti, different story. Mai Viti, you collect two figures. I ke, you collect three, four figures. Rawarawa na nomu yali ena mata i Jiova. Levu na lotu vinaka mai Viti. Io. Butuki Merika ga mai. Dina. Culture shock na vakasama. Cau i ke, cau i ke. Soqosoqo lotu New Hope AOG. Noqu masu. Vakaliuca na cabocabo ni soro. The fire must not go out. The fire must be kept burning continuously. Continuously. Nomu cabocabo ni soro mai vale. Mai waqa ka caudre tiko. Nomu cabocabo ni soro vakamatavuvale. Me caudre ka waqa tiko. Kua ni mai vakatakobataki iko na bula vakaMerika. Io. Kua! Kauta laivi qori. Vakamatea qori. Na kauta mai na loloma ki na cakacaka ni Kalou. O, rabakasete rebere. Nomu bula ni masu kei na waraki Jiova. Mo vaqaqacotaka mai. Yabaki sa oti ke sega na masu, yabaki qo. Kena Siga Tabu nikua. Jesus. Tekivu vou, new beginning. Io. New year, new beginning, new hope. Glory. Come on, church, let's do it. Come on, church, let's do it. Every morning the priest, not the senior pastor, not the board, no. The priest, every morning, not every week, not every time you come here to New York. Every morning. Yes. Te bera ni moce na bogi, taroga na Yalo Tabu ni vakayadra tiko mataka lailai. Mo rawa ni yadrava na noqu cabocabo ni soro. Yes. Yadra mai mataka lailai. Taura na gauna mo waraka na Jiova na Kalou. Taura na gauna mo waraki Jiova. Bula i Merika sa rui totolo dina. Sometimes you don't have time. My friend, I'm telling you tonight, this evening, you must find time. In the midst of your busy schedule, you must find time. That's the only way. That's the only way. That's the only way. 24 hours a day. God gave everyone equal time. 24 hours a day. Raica mada na levu ni 24 hours. How much time have you used for God? Let's look back at your last 24 hours from now back. When was the last time you ever had a personal time with God? Hallelujah! If New Hope AOG is to go to another level, then the fire on the altar must be kept burning. Amen. You want to reach another Vakaliuca na Kalou, vakaliuca na nona cakacaka ni soro. Praise the Lord. Fire on the altar must be kept burning continuously. Lulu vei koya tiko sa tukuna, continuously, brother. Continuously, sister. Sega ni qai mai Siga Tabu wale ga, sega, sega. Continuously. Leviticus 6:12 and 13. The fire on the altar must not go out. It's a command. It must not go out. God ignites the fire. Yes. God, the Holy Spirit ignites the fire. But listen, but it's your responsibility. It's my responsibility to keep it burning. It's our responsibility as a church, as an individual, as a family, to keep the fire burning. Praise the Lord. Tura tiko na buka. Isaiah 40:31. Cala. O, ni wili Vola Tabu tiko sa. Isaiah 40:31. Cala. Ira era waraki Jiova. Tukuna na vosa ni Kalou, o ira ga, o ira ga era waraki Jiova. Not everybody, no. Not the whole church, no. O ira ga. God deals with the individual. That's when God can deal with the individual, when you come as a group. Oh, come on, Amen. Isaiah 40:31. O ira ga era waraki Jiova, era na vakaukauwa. Kaukauwataki tale. They that wait upon the Lord shall renew. Renew. Revive. Restore. Rejuvenate. God is calling this church to renewal. God is commanding this church to renewal. You wanna see great things in this 2016? Time to renew your life. Time to renew that broken altar. Kila na nona cakacaka na madua na Setani. Me tamusuka, me buturaka na nona cakacaka ni soro. Because he knows that's the power. He knows that's the glory. He knows that's the anointing. He knows that's the fire. He knows, he knows, he knows. And he will do all that he can to destroy you. But this morning, your responsibility as a church, your responsibility as a member of this church is to keep that fire burning. The only way to keep that fire burning is to have an effective prayer life. Mo ni turaga, turaga, marama, dau masu. Tukuni tiko mai nomuni program ni masu kei na lolo. Friday night, ni ciciva mai. Yes. Wawa mada na football, wawa mada na NBA, wawa mada Warriors. Io. Wawa mada Raiders. Io. Mo se lai vakasaqarai Jiova mada. O yau mo cici niua. O yau mo tiko na vale, vale tabu i Jiova. Hallelujah. Glory. Lululu me ko tiko sa, lululu, lululu, lululu. Lululu, Happy New Year. O smile mada, amen. Smile, smile. Ko ni vamata ko tiko, amen. Ko ni qai kaseti au io, Italia, au sa lako i Suva, na bala me ko. Qai vele o tiko mai. Hallelujah. You must have an effective prayer life. When was the last time you ever sat before God? When? Last 10 years? I can't remember. Oh, you need revival. Yes. You need to repent of your sins and ask God to put you back on fire. Kena siga nikua. Kena siga nikua. You sat before God and you communicated with God. Tears that flow. Time that went by like nobody's business. When was the last time? Time and life has dictated us that we have fallen far away. Far, far away. Nothing will ever replace prayer, church. Nothing. Prayer is hard work, yes. Friday night, nomuni masumasu, ni mai kitaka. Prayer ball tu qori Santa Cruz. Ni na meta yani. Take time off and go. Set aside a time for God. I wish I was here. Prayer Mountain ya, no, no, no. Qaravi Kalou, sega ni gusu wale ga kemuni. Sega! Without prayer, let me tell you this, without prayer, you can never maintain the fire. Amen. Na masu, me na masu taucoko, kece. Vakaisoqosoqo lotu. Io. Au sa tukuna oti, new beginning, forget the past. Mai. Mai, mai. Io. Do what's needed to be done. And let's move for God. No other program or teaching or preaching. But prayer, and prayer alone will maintain the fire. You have to be on fire. You need the fire of God. Yes. Listen, there are so many prayerless Christians in the churches today. I'm sorry to say that there are so many prayerless Christians in the church today. There are so many prayerless pastors in the church today. So many prayerless head of deacons, head of departments in the church today. Sa da mai kitaka ga na lotu. Lotu, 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 me lotu ga. Na masu kei na cabocabo ni soro kei na vakaliuci na Kalou. Vaka me murimuri tu ni ka. Soqosoqo lotu, ni kakua ni yaco i ke. Kau tukuna tiko. So many prayerless Christians. So many prayerless leaders. Assemblies of God. Mai Viti qo, mai Viti. It also happened here in Azusa Street in LA. 1906, 6th of April. Kena sucu na AOG America. E lako yani Viti, e dewa yani Viti. Au se ratou rogo italanoa ga mai ra noqu qase. Ra na painia mai Viti. Working days, work days. Gauna ni vakasigalevu. Ra ciciva. Na valenilotu e ko tiko mai First Church, Robertson Road, mai Suva. Working days. 1 hour, qai lunch hour ga sa cabe. Dola na brero, masu. Kukarabaka, shandaraba. Hallelujah. Suka na cakacaka. Ra sega ni vakatotolo i vale. Ra lai dua, rua tale mada na wai vale. Oi, sa rauta me dua tani na AOG o Fiji. Ka dua tani me dua tani na AOG. Why? Because we were birthed in the power of the Holy Spirit through prayer. Rogo wale mai noqu qase. Friday night. Bogi ni Vakaraubuka taucoko. They all night prayer meeting in church. Keitou, gauna qo. Sa rawa ni all night prayer meeting vata kei na Warriors. All night prayer meeting na Panikeke. All night prayer meeting na Mabakau. I believe it's time that we cut it out. Amen. Amen. It's a new season. It's a new beginning. Let's learn from the past and move on. Kila, tamata lialia ga ko repeating his past. Sa kila ni mama, sa caka tiko. Ilei. Tukuna na neitou talatala sara mai Viti. Neitou talatala qase. Au sa caka mai na qaravi na talatala. Haleluya! Vukei keda na Kalou ena mataka ni siga nikua. If it happened then, why can't it happen now? Haleluya! Katolu ni vakasama vei keda. Ka tu tale ga vei keda ena siga levu se yakavi nikua. Matai, mo vakaliuca na Kalou kei na nona vosa. Kena ikarua, mo vakaliuca na cakacaka ni soro. Kena ikatolu, me na bula ka lako voli ena Yalo Tabu. Hallelujah. Ka ga sa lako voli ena Yalo Tabu, which is already here. I'm just confirming what the Holy Spirit is leading your pastor to. Ni ko ga, cuva mai, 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 mai. Io. Hallelujah. Praise the Lord. Kalatia 5:16. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lusts of the flesh. Io. Oh! Lust of the flesh, ha? Lust of the eyes, tu vei Amerika. Ena vuravura. E tukuna na vosa ni Kalou, walk in the Spirit, and you will not fulfill the lust of the flesh. Verse 25 of the same chapter, Galatians 5:25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Vakaliuca na bula ni veiliutaki ni Yalo Tabu ena nomuni bula. Amen. Au kaya tale vei keda, ke me vuavuai vinaka, talanoa vei na nomuni cakacaka na bako, me kunei na kacabote i ke, ni vakaliuca na veiliutaki ni Yalo Tabu. Like I said, sometimes you need to step back and step aside. Let God take the journey. Hallelujah. E sega ni dua ke men boy. Hallelujah. Men boy ga o Jisu. Praise the Lord. E? Au dau tukuna vakalevu mai Belau. Nomu ratu, nomu ratu, nomu bulou, nomu ro, nomu roko. Lili tu mai tu mai. Ike o Jisu Karisito. Au tiko tu ke lai vakatoka nomu ratu kei na nomu dignity. Ike o Jisu ga na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou. Hallelujah! Vakasosomitaka mada na Kalou ena yakavi. Hallelujah! Praise the Lord. Rogoca, rogoca. Those that walk in the Spirit keep and maintain the holiness and righteousness of God. Ira ga era bula ka lako voli ena Yalo Tabu, ira qo era maroroya na savasava ni Kalou. Yes. Tukuna tiko nomuni talatala na nomuni third purpose. Maroroi na savasava. Mo ni maroroi na savasava, io, qo me liutaki kemuni na Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah! Ira ga era lako voli ena Yalo Tabu. These are the people that will keep the righteousness of God. Keep and maintain the holiness of God. Ko ira era bula ka lako voli ena Yalo Tabu, era vakamareqeta ka maroroya na savasava ni Yalo Tabu. Mareqeta na savasava. Maroroya na savasava ni Kalou. We don't compromise with sin. Sin is sin. There's no small sin, there's no big sin. There's no white sin, there's no gray sin. Sin is sin. We must work toward the standard of the gospel of God. E sa tukuna maroroya na savasava ni Kalou, maroroya. Only way you can maroroya, io, iko mo liutaki iko na Yalo Tabu ni Kalou. Be filled with the Spirit. You cannot do it on your own strength. Kena dui nona ivavakoso. Na dravu kasi mai. Ira era bula ka lako voli ena Yalo Tabu. They know the will of God in their lives. They know the will of God. Do you know the will of God in your life? Do you know the will of God in your life? What's God's purpose for you in 2016? What's God's will for you in 2016? Ira ga era lako voli ena Yalo Tabu. They know. They know the will of God. Na draki cava ga e takoso mai, era tudei ni vaka vei Jisu. Draki cava ga e takoso mai, tudei tu ga vei Jisu. Tudei tu ga vei Jisu. Because they know the will of God. They know the word of God. They are being led by the Spirit of God. Cagi lewa ga takoso mai. Mai na ulunivanua. Veitalia na veitalia. Mai vei au. Sa tubu i tuba ko Jiova, o cei tale? O cei tale? Soqosoqo lotu ni vo. Liutaki kemuni na Yalo Tabu ni Kalou. Don't go with emotions. No. It'll never last. Go with the leading of the Holy Spirit. He will take you from glory to glory to glory to glory to glory. Ni maroroi na savasava ni Kalou, soqosoqo lotu. Ni maroroi na savasava. Keda da kacivi mai meda vakalututaki vuravura. Keda da vakabulai mai meda vakalututaki vuravura. Ia kevaka eda sega ni qarauna, ena mai vakavuravurataki na noda lotu. Maroroi na savasava. Talatala qase, maroroi na savasava. Matabose ni valenilotu, maroroya. Vakamareqeta. Yandere basiko tolo re nanda. Ikata basata le re le. Ni veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. E maqosa, e rakorako na veika kece. Our God is a God of order. Everything He does is in orderly fashion. Na vakaliuca na liutaki ni Yalo Tabu. In order na ka kece. In order na ka kece. Right now, in order na ka kece. That's when the Holy Spirit leads. E reguci na yaloda. Veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou, e reguci na yaloda. Kena yalo vinaka, kena yalo vinaka. God's responsibility, listen to me. God's responsibility is ministry. Man's responsibility is fellowship. Not the other way around. God's responsibility is ministry. Your and my responsibility as a church member of New Hope is fellowship. Veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. E reguci na yalomu kei na yaloqu. Kila na masu kei na bula e maroroya na savasava ni Kalou. Kila na cava oqo? Vua na bula e dreta mai na serau na Kalou. Do these two things. Vakamareqeti rau. Ke sega. Io, hallelujah. Kila na vakasoqosoqo, na ilomu kei na sero, e nodra vei ira na savasava. Na ilomu tabu mai vua na Kalou, e nodra vei ira na savasava. Ka kece sa tukuna na italatala i Solia. Ready, broken it down. I'm bringing it down to you now. So how about it, huh? What you gonna do about it? What you gonna do about the message of God this morning? Let me talk straight to you now. What you gonna do about it? A life that's led by the Spirit of God has no enemies in the body of Christ. We are all brothers and sisters. Eda voli ga qo na dra qo, da sa qai vakilakilataka qo. We are all brothers and sisters. There's no enemy amongst us. E dua ga na noda enemy. Oi. Church, New Hope AOG, listen to me this morning. Our fellowship one to another is very important, and we must do all that we can to uphold and maintain that fellowship. When the Holy Spirit leads, everything flows and falls into place. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vakasosota mada na Kalou, vakasosoта mada na Kalou. If New Hope, New Hope Worldwide AOG is to go to another level, dou vakaliuca na vakayagataki ni Yalo Tabu ni Kalou. Yes. From the senior pastor right down to the ushers. Hallelujah. Ni veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou. E boi vinaka na noda veiwekani. E maucokona na noda veiwekani. E kune na yalo ni veiuasivi kei na veivakarokorokotaki. E sega na veivakaisini. E liutaki keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Soqosoqo lotu. Noqu masu me liutaki kemuni tale vakadua. Oh, hallelujah. Yalo Tabu ni Kalou ena yabaki. It starts with the individual. It starts with you. It starts with me. Not the person sitting beside me. Not my wife. Me. Hallelujah. Tukuna vei koya tiko e yasamu, it starts with me. Starts with me. Tukuna, tukuna vua, tukuna vua. Starts with me. Hallelujah. Ni veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. Kila na cava? E kune na duavata. E kune na cakacaka vata. E kune na yalo vata. Amen. Io. E kune na loma vata. Na vata, na vata, na vata, na vata, na vata. E liutaki na Yalo Tabu ni Kalou. Everything is in order. God help us this morning. Veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. Ena tubu na yalo ni veikauwaitaki. Ena isoqosoqo. Tubu na yalo ni veikauwaitaki. E sa lako mai. Ni ua ko ratou sega ni lako mai. Dou Facebook taki ratou. E, vava mai. Dou sega ni laurai na noa. Yalo ni veikauwaitaki. E, dou qiri mada vua, dou lai fellowship mada vua. Dou sikovi mada. E dou beka. Tubu na That's how the first church in Acts chapter 2 and chapter 3 started. Volitaka na nodra iyau. Koto mai na kena ilavo vei iratou na tisaipeli. Toso kina na cakacaka. Unity was found. That was after the outpouring of the Holy Spirit. So the same applies to us this morning. Hallelujah. Praise the Lord. We must allow the Holy Spirit to take control of everything. Meu mai tinia vei keda. Meu kaya ni siga nikua. Rogoca vinaka. Soqosoqo lotu. Rogoca. Jesus. When there is bad relationship in the house, when there is bad relationship in the house, one, you either lose the cash, sink the ship. Hello? You either lose the cash, you sink the ship. Kemuni vakaoqo. Jesus. Oti ko Luis Tali, ni vele wati. I'll just share what God has put in my heart. Amen. You know, me. Ni sa sa tu ko ini tiki. Every Monday morning, I log into this airport in Fiji. Praise the Lord. Taleitaka na soqosoqo lotu. O na qai lesu i Viti, o na qai sarava kemuni tiko mai. Amen. Ena vuku ni vosa ni Kalou, sa dau lako cake, matai ni siga nikua. Matai ni siga. Matai ni siga. Vakaliuca na Kalou. Jesus. Vakaliuca na Yalo Tabu. Vakaliuca na veiliutaki ni Yalo Tabu. Amen. There's bad relationship in the house. Either lose the cash, lose the fish, sink the ship. The rest, I leave it to you. Kerea ratou na worship team me lako mai. Hallelujah. Mataka nikua. Jesus. Saravi iko mada. Io. Ena iloilo vakalou. Saravi iko mada ena iloilo vakalou. Saravi iko mada ena iloilo vakalou. Na cava o na raica? What demons will throw back from the mirror of God? Iloilo vakalou. Amen. Saravi iko mada ke. Na cava o na raica? Ni o mai oti, saravi iko mada ke. Na cava o na raica? Ena cava na viritaka lesu tale mai vei iko? E kaba sogi. Saravi iko mada ena iloilo vakalou. Kua ni saravi ga kadua. Saravi iko mada ga. Io. It's time to come clean before God. It's time that we forget the past. Walk towards glorifying God. Sa via yavala makawa na Kalou e ni vou mai oti. Sa via yavala makawa. Eda rogoca, da rogoca. Step aside and let God move. Kemuni na dabe tiko mai ra, kemuni. Please, let's just come up to the altar. Lako lako mai na vanua ni cabocabo ni soro. Biuta na nomu dabedabe. Lako lako mai. Lako lako mai. Let's start this journey afresh and anew. Let's start this journey afresh and anew. Biuta na nomu dabedabe. Lako lako mai. Lako tiko keda na dabedabe ni soro. soro vaka. Biu tekiduru, tekiduru. Sega, dabe na floor, dabe na floor. Let that place you stand be your Bethel. Yes. Let that place you stand be a place of worship. Ko na laga sara tiko vakamalua, softly. Praise and worship. Ko na dau cake kina. Dabe sobu i ra, se lako cake mai na dabedabe soro. Make that place your place of worship. Tekiduru i ra, se o dabe sara. Dui tinia ga. Dui cabori koya ga vua na Kalou. Iko kilai iko ena mata ni Kalou. Kalou e kilai iko tale. Ena mataka ni siga nikua. Keimami vakaio na Kalou. Au kaya io, io, io. Au kaya io. Say yes to the Lord. Au kaya io. Come on, say yes to the Lord. Just say yes to God. God will honor. Amen. When you say yes, I say yes, Lord. I say yes. Come on, come on, come on. We're in the presence of the Lord. You are in the presence of the Lord. I say yes, yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, yes, Lord. Au kaya io. Au kaya io. Io, io. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. I want you to talk to the Lord. I want you to talk to Jesus. Yes, Lord. Tekivu ena nomu sa ciqoma mai na vosa. It starts with receiving the word of God. Amen. Amen. Yes, Lord. Vakaio, mo vakaliuca na Kalou. Vakaio, mo vakaliuca na icabocabo ni soro. Vakaio kei na bula sinai liutaki ena Yalo Tabu. Amen. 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 Au tukuna vei kemuni mo, we are in the presence of the Lord. Hallelujah. We have to be transparent. We're in the presence of the Lord. We're dealing with God, the Creator God, the eternal God, the everlasting God. The God who's concerned about our well-being, about our goodness. He's concerned. Sega ni dua vei keda e cata na Kalou, hallelujah. E kauti keda kina. That's why He spoke. That's why you are here. But just say yes to His word. It's a timely message to everyone that is here. Yes. Na kaukauwa sa tiko ena noqu dra, dau vakaukauwataki veisosomi ni Kalou kei na noda kaya na veivuke ni Kalou kei keda. We need God's help. You need God's help. You can't do it on your own. Kemuni na Kalou, au rogoca na nomuni vosa. Au sa ciqoma na nomuni vosa. Au sa vakaio ki na nomuni vosa. Meu vakaliuci kemuni na Kalou. Meu vakaliuca na icabocabo ni soro. Meu bula lako voli ena Yalo Tabu. Au sa soli au kina ki vei kemuni. Ni vakatakilai kemuni vei au. Vakaukauwataki au. Au sa soli au vei kemuni. Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Vakavinavinakataka mada na. It's a new beginning, it's a new start. 2016 is gonna be a better, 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 better year for all of us individually, collectively as a church. Amen. Sa da mai lako ena ilakolako vakayalo oqo, da veitauriliga. Hallelujah. Da vakavinavinakataka na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veika taucoko, na itekitekivu ni lotu, na kena icavacava. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami rogoca. Ni vosa kina vei keimami, keimami sa vakaio vei kemuni na Kalou. You've heard our confession tonight, oh God, today, oh God. We receive your word. It was from you, it was direct. Father, you know everything about us individually, and you know everything about the church. Father, help us, hallelujah, to make you the number one, first in our life, 2016. Help us in our altar, our prayer altar at home individually and collectively as a church. Help us to be filled and walk in the Spirit all the days of our life. Tara na dela ni keimami vakayalo ena veigauna taucoko. Me keimami rogoca na veiliutaki ni Yalo Tabu. Solia vei keimami na yalo ni tasila kei na yalo ni vakalewe. Ena neimami soro voli e matamuni na Kalou. Vukei keimami na Kalou. Hallelujah. Me keimami lako vakamalua e matamuni. Ni mai liutaki keimami, tuberi keimami, vakalougatataki, vakayagataki keimami tale ga. 2016 oqo. Use your people. Thank you for the anointing. Thank you for your presence. Thank you for your glory. Thank you for your goodness. Thank you for your power. Hallelujah. Thank you for everything. Thank you for your servant that you have used today, oh God, to share with us your word today, Father. We pray a blessing to be upon him and upon the family. Me tukuna na itukutuku, hallelujah, mai na nomuni vosa me baleti kemuni. Nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko. Vinaka vakalevu sara, lomani na icabocabo ni soro. Ni tarai ira vou, vakasinaiti ira vou ena yalomuni na Yalo Tabu, mai na cudruvi vou. Hallelujah. Liutaki vou ena nomuni kawakawa na veisiga. Vinaka vakalevu na praise and worship and glory. Veivakayagataki. Vinaka vakalevu na bula ni vakacacabo. Vinaka vakalevu na veika lelevu. Ni na vakarautaka, ni na vakaraitaka vei keimami ena 2016. Keimami sa yalataki keimami ni keimami na qaravi kemuni ka vakaliuci kemuni Jiova. Kei na luvemuni ko Jisu. Masu tiko ena yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. You can be seated right now. Lako tale mai, mai tauri vei keda e dua na mataka ni soli. Mataka ni soli, me kau mai na mataka ni soli, au kerekere. Da mai soli sara. Me rawa ni da vakalougatataka na tamata ni Kalou. At the same time,